Pormalan na nailunsad iti probinsya ti Abra ti paleng QRPH Plus kas panagtulnog ti E-Governance Act 2025 nga dan gagem party inclusive society ken digitalization. Iti panagkinamayat ti gobyerno probinsyal, Bangko Sentral ng Pilipinas, DILG, DTI ken DICT, maramdaman ti nalaka panaka-access ti financial serbisyo para iti panakapapigsapay ti ekonomiya. Iti meron ng programa, tinimayan nato, dagdama, naganwat ti probinsya, iti panagpasayat, iti sistema tayo, tunek ti Kapitolyo, mabihin, din panang-adapter tayo, iti ko teknolohiya, iti parungpo, iti ekonomiya tayo. Naimbitaran ni aktibidad ng iti TODA, LGUs ken dumapay ken dito ngayon palawag ti Bangko Sentral ng Pilipinas dagiti pagsayatan na maited ti programa. Ito pang mga suki, hindi lamang mahalaga sa pagtatabi ng pera at sa paggamit ng digital payments ang pagkakaroon ng bank o e-money accounts. So this avoids transmission of the virus or any disease carrying bacteria, would help us avoid having to count small change. So antay nga agbilangan ti digay babatit nga barya. Antay nga agsuklin ti kendi. Bawal apo di agsukli ti kendi. So maiwasan dagas jayan. Maiwasan mo jay mapukawang kayo ti kwarta, madukutan, matakawan. Of course also we can avoid receiving counterfeit currency also. Itiili ti bangged ang mabigbigas sentro ti komersyo iti probinsya, ibilang ti lokal gobyerno at akkel ti maitulong ti panagusar ti QR code kas mode of payment ng runa ka di crowded na lugar. Anton nga masapulan nga agitugtugot ka ti dakkel nga kwartam nga mapan aggatang, which is safe apo tano dupudok ti tao prone payment nga da mapukawan. 1, 2, 3. Ket itay laing malem, formalmente na nilunsad da ito iti bangged Central Market. Indalawan da ito, iti opisyal ti ili ken masiknan nga hensya nga inatendaran ng iti business owners ken market vendors. Naipakamu kadakwada ti pagsayatan ti panagusar ti digital payments. Dagos metan na ipadas si panagusar iti daytoy ken makita tunggal pesto ket ipaskil ti QR code da ang mabali na pagbayadan. Napaspas gamin ti transaction no kasi sa oreno tinga terapi anytime makabayad ka. Dito'y timesa nga mangipakita iti gagami nga mangted iti namin pintas pay nga serbisyo para iti iliteo. Umalis tayo, iti rejay makungkunang nga kadaanan nga kita iti transaction ket mapantayon iti information highway ket aprasahan tayo iti digitalized transaction. Kabayatan na, naragsakin pa kamo ti DICT nga dan ti free wifi iti Bangged Central Market. Fully fired iti market tayo dito Bangged. Iti free or no libre nga internet nagapo iti GovNet tayo. Kat sapay ko nga talag iti amin nga vendors, dagiti sellers, dagiti buyers, nga may dito'y pampubliko nga merkado kat inda usaren. Ti free wifi iti tiyandaan di may sa solusyon tapno nagtultuloy ti transaksyon ti digital payment iti lugar. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.